Ei ye, ibot Buddho murti bo tullon. Ei ye, eto dol Buddho Dhormo Songho sadi ekko tangede oye. Ei. Ei ye, madam da ye video gotton. Te iye friends, ikkunu direct Udoltana one-ot, matto sidu lungei, gariyani ibottun guri garai direct aro mondiro idu jebongoi. Muiyo video bo anda guri thum guri, ekku degang obol tomare, eto dol dege, Belduboni madanot. Te iye de paror, bek gariyani ibot bekkani thubo oyegi. Ei. Kero babu da yo video, tara video guribatte jai jukkolone lammon. Te indi ole Mirinal Chakma. Hello, Mirinal bhai. Good morning, friends. Je olode budbar, 22 tarik, May mas. Te ecche video bo olode ami mondirot jer huji monobi aro dibucche madanot ai. Video bo olode Tripitok gurona goi ecche, Kamalanagar amar huji monobi arottun Kamalanagar sagala dai. Tripitok se loge ye Buddho murti gari loi. Te ecche video majhe mui tomare jettur pare degem, ikkunu ready oye jebatte juguleye. Te ikkunu jebong friends, aro mondiro lungile goi video bo goda full video mui tomare jettur pare degem, mo video bo loge dole somar guri thakko. De lenjong ai. O buri kalle dade sen do hoito de. Gorom hino pare bejeri bo. Finally, mondirot lungi lungi mo family bo ejo agon. Gan baje don dhormo gan. Ikkunu degebar chesta guri tomare. Garini ujutte hoi ekkan ecche de. Uccho gore goi jare hoi. Te jiyot Tripitok tulibak, aro Buddho murtibo tulibak, se gariyan mui ikkunu se garigani ekkortun duri tomare degem. Ibot, te friends, ibot tulibakke, Buddho murti bore ibot tulibak. Ei, iyen olode pickup, dole guri saja oye. Ei, iben pije mujunge. Ei, ibot Tripitok tulibak, siyen degem aro tomare. Friends, ei, ibot tulibak olode Tripitokko. Ei, iben ekka dole guri seyo. Iben dole saja oye iben o. Ei, ibot Tripitokko tullon de ai. Ei. Desona holana no jare se agedi mui tomare ajar batti, hange batti gel ejette hille, Boishakhi Purnima upolokke se goran ekka dega, sokkor bo. Ei, ikkunu bekkani ready gocchon, doro bana oye, bana madi tuli telai, battigun bojei dile otte ye. Iben olode full batti goran. Enekke guri bana oye batti goran. Amar ei Udoltana Huji Mono Biharot. Ibe olode main iyebo. Eto dol guri bana oye, dol guri saja oye. Ejette helle Boishakhi Purnima upolokke ibot batti anga obo. Ikkunu ei je jemabol desona holanot. Te ibe olode monchobo bana oye hellette, Boishakhi Purnimatte. Ei, te friends, aja guri tomattun ei video bo gom lagibo. Iyen olode desona holanot bana oyede iben. Ikkunu bek ready oyon jebatte. Ei ye so Tripitok guro Kamalanagar. Indi ekka jang jot Tripitokkun tullon se bamot. Ei ye tubeyon ibot. Jersey utton. Ibot ei ye Tripitokkun tulo oye ye. Te ibot ei ye Tripitokkun ikkunu goda bek jai jukol guri tulo oye ibot. Ei ye. Tullon, de paror tumi. Indi yo ye ibot utton ek gari. Ei ye indi ready oye jebatte. Thik age. Te indi Joysen babu hocche. Iyot utton. Ei ye indi utton. Ei ye. Ibot Buddho murtibo tullon. Ei, eto dol Buddho Dhormo Songho sadi ikko tangede oye. Ei. Ei ye madam da ye video gotton. Te ikkunu suru oye jatte guri jebatte bike ani akkoye. Ibeni bekkani ikkunu ready oye jebatte. Ei ye. Ar bujrai obo, bujrai obo. Eh? Eto sagor age de? Gari ne udile na aram obo bhai. Jelloi, te ek bak do jeyegoi aro ejer. Ami bego akkoi pebongoi, bike ani bego akkoi jeye. Igune padi bak baja. Padi padi gojje de. Te ikkunu ibot ekka bekkun somar bodi thebo. Te je ada podot lungeye ikkunu langlo adamai. Atte gurine ja puribo. Ei ye. Ikkunu Kamalanagar main town-ot lungei, te aro ja docche garigan pijedi ejer, ei Buddho murti garigan. Te ibot Kero babu da yo video, tara video guribatte jai jukkolone lamon. Te indi ole Mirinal Chakma. Hello, Mirinal bhai. Hi. Te thik age. Ei atte gurinei ejer je amar Buddho murti. Aro Tripitok sei loge ei garigani eja docche. Ikkunu ei eja docche garigani. Buddho murti garigani be. Ei ejer. Gari di aste guri eja docche. Te ikkunu bacche tana waiting-ot. Karon manje punyo hamadon, donation dedon. Kamalanagar main bus line-ot. Ikkunu indi side-odi jana, indi side-ot. Ikkunu olode ei Tola Mondiro Mohamuni Buddho Viharo side-odi lungei. Te ikkunu bank-ano toledi siyot lungei. Bacche bacche ja pore. Ei State Bank-o toledi. Oi jot, iye, jai aro stand oi. Ikkunu je amiyo ada podot bacche agi, ei atte gurinei garigan eja docche. Bohut ejer. O, te iben olode Tripitokko gariyan. Thelibatto, thelibatto. Ibot olode full gariyani je degem tomare. Auto gari. Iben olode last gariyan aai de iben. Ei ikkunu direct ibottun gurir, direct gunu gorot jebongoi, Udol thana ai. Bekkan ye guri purelong. Jelloi obol, bek guri alongoi. Ikkunu Udol thana lungei Kamalanagar guri garai. Te ibot bekkun jugule jagalai, biyottun bekkun somare jebatte ikkunu ibot jirer. Hanokkon pojjonto pijedi ikko bacche agi. Line botton ikkunu. Ei line-ot dareye ikkunu bekkune. Ei, iben olode Tripitokko gariyani iben. Engine gorom oye. Aro ejer gari balok balok laibo. Te garini ikkunu ejat hocche, ei Udol thana sorat lungi lungi de ai ikkunu. Ei ejer. Uyo gari line so oiche. Uccho gore goi tara Bhogoban Buddhor banigani. Eto dol dege. Ei. Te iye friends, ikkunu direct Udol thana one-ot matto sidu lungei. Gariyani ibottun guri garai direct aro mondiro idu jebongoi. Muiyo video banda guri tong guri. Ekku degang obol tomare, eto dol dege Belduboni madanot. Te iye de paror, Bek gariyani ibot bekkani tubo oyegi. Ei. Te friends, mone horong iyot ret obo, mondiro song, mui video bo iyot thum gurim parapang. Te obo friends, mui ecche jettur pare tomare ei Tripitok gurona video bo mui tomare degelung obo, bekkun gom thakko, bekkun suge thakko, ju ju. Aro helle dega obo, Boishakhi Purnima upolokke huji mono be aro.